into esizoyifunda lapha, it's just about imali. Akho reasonable specific, guys. Sizofunda about this. We're just gonna learn about imali all around in layman's terms. Amen. Okuhleliwe enhlizweni yami kusafika lebambelwana. Yekwashala uba each person apho unayo i-relationship anayo nemali. Ziyashiyana nge-relationships esinazo nemali. Abanye uyayazi ayihlali imali. Amen. Makayasho noba sendinayo I cannot use it. Hallelujah. Omnye athi noba ikhona noba ayikho kuyafana, it doesn't add any value. I can give you noba namali. Bakhona abantu abanayo umfikelelo njalo. Amen. Kodwa ke ngifuna sisiqaphele into enye. Noba ingaphatha kanjani imali, noba ingakwenza njani, money is not ours. Lithi izwi lenkosi phaa kwaHagayi 2:8. Gold and silver are mine, kutsho uThixo ke. Uba zonke zezakhe, ayizozethu. Ungathi umafama you have a better way of controlling it. Ayikho ngeyakhe, he controls it. It's his. Wena uko kwakubanjwe sokushwaniselele kaThixo ngayo imali. Amen. Dinayo ke izinto ezibalwa ekufanele siziqaphele when it comes to imali. I have a long story about my relationship with money. Growing up ekhaya, I think abanye ngakhe we're very poor kakhulu. To such an extent, umama wami wayewaqala wangena endimeni yamatyala imali zalayo. I started being careful about money from then, since in primary school. What was happening, mom and money, salary yakhe, aphinda ngoba salary yakhe from that for paying no salary. So lento ke yayisenzeka iqhubeka ne and yayingaphathi kakuhle because kwangekho mali imali esaseyekhonola esikayekhonola ukagqirha yabantu. Okay, uqhubeka komuntu aphangela athi ndisenayo la trauma yemali nami ngoku sengiqala phakathi ba ngazibona kanene ukuze ngingaqika kagqirha kwana sesitho mhlambi abanye they didn't have such a relationship. But nakhulu yathi ngoseqala phakathi nalazi trauma zemali so ba Thixo ngase yapheli iziboneni bakagqirha yebona lebithethayo noyisebenzisa ngisebenza ingase yahlala nangendikela uyalibathi but ke ayiyenda ngokwenikelo leyo oba ndithe kweniphangelayo nambhekana phangela imali ngena ayincedanga ngalo leyo. Into ezandinceda kakuhle ukuze ndi-addresse my traumas ngemali ukusindiswa kukwamkelwa nguYesu. Amen. Kuba lethi izwi lenkosi after ufumana uYesu uba nayo ingqondo. Amen. Ukufumana kwakho uYesu uba nayo ingqondo. Into leyo othi noba unayo imali ngela Yesu ufane nje nomntu nje because imali yakho awukwazi ukuyihlela kakuhle. What I'm grateful for is that sonke thina endlini sinisile sinoYesu sinengqondo. Meaning ukusebenzisa imali kwethu angeke kufane nomuntu angasindiswanga. Nazi ke izinto ezifuna siziphawule. Into yokubana isale is not for everyone. I want to say the shop. To buy 3 for 10. Buy what? When I'm going to 10 kg one, put your 3, the mother. That sale is not for everyone. Amen. Go back in the end of stockpiler, who was better cash flow. The cash flow is the man who's not in your pocket to address the so it's saying that I want to shop do not go for it. Tell about a pay about who are stockpiling is the top. When I'm going to pay things again, it's 5 kg enough for you for the money. Instead of pile just because of what they say. It's very psychological in the man they're saying to such an extent about money. Pay that money you say that they're trying, for example. Come on,
You just need one to carry you till the next paycheck. Amen. Okunye ukubonakala kuyingozi. Abantu benona understand their expenditure. Expenses zakho awufuni ukuzazi. Manje ba and you want to think 700 kenyanga. Yabona lanto manje I don't understand 1,000. Well, 500 that's not how you get money. You cannot science because of science. You cannot do it like that. In the Myanmar, you need to check it. You need to write the expenditure down. When it comes to this detail. Because like this from China to December, at least I must know which month which month of not having money. To such an extent, I won't figure out what to know this month is not for. Because I sent and planned from Jan, I had a salary on your own, I split up the school fees, I split up the student, then I have April. Oh, April. In fact, for April, it's not about making one like man. So, what was the plan ahead? Who the man and I can see October week. You're not tracking anything. What you bring, you see, whatever cash you have, you're just you. You are not planning it. Basically, when you're going to pillar on day to day. You are not doing anything. The money I want to go to license. I want to have big screaming wood that 10. Because you cannot play like that. One in your head like that. To my mother, 4.5 to 10. No, you can't make like that. You need to sit and plan. Who's the level of walking with November? Then have a meeting back, just till December, okay, salary I'm going to do something, then doesn't have to be 12 months from tax. Zama, what should you do? Over like super great cut in the air expenditure, you'll always run short of money. Can you find your last as well as claim your focus abuso as you want to ship to know again with this still November. I think Gami Pilla, I think, United so. One begins. Do not feel pressure. Now. So with that, you imagine Doshima. Marita Unzagala was on the savings. I think I'm going to 5,000. My insurance. Well, now there's so amazing when it comes to using image. There is vanity. Always saying that putting out the soap minded. About Wednesday, again, who want to speak as a coincidence while the budgeting. Again, speaking and checking for Tinaman Bassins because I've seen one. Amen. So, if a salary comes to 100%, obviously 10% must be happy. We are straight as usually. And then 20%, although you are savings, money save money, or can you make money save money, or can you patana now? But I can't a kind of 10,000, partner, tax loan, so you patana, make sure 20% of your salary is just looking at that. 50% rent is bought. It's all the contractual agreements on us. Your rates for leave, okay, Patagonian, for Patagimoto, as is those that is not cool, you cannot live without. Abandonment can live as Patella from the 50,000 from the pay slip. So you might manage it. 20% is discretionary. 20% of that. I'm taking some contracts. What additional chocolate? Una pagare 20%. Uba in the bagage cheese I cannot eat in jail for Puma, you have pagare 20%. Also up to 20% if there are changes in your finances, in your
you can only change up to 20%. Water, manifestation, like out, manifestation, manifestation, this, but first days we cannot change. I wasn't covered at any issue. I wasn't tolerating what so this is that you can change. Or when you're on the Sasama, where you're getting into the who play like action, when somebody is not watching. I go to look about when you say that what because you can play to the team at 70. Yeah, I understand. Whatever you play, it's a straight potato. But it's all the time and I say humanity. Jane was from a clear conversation with him. But these are my plans for the year. They front page. No one to a hammer was I am to TV, color, TV. Oh, women and a 100. It is within Proverbs 16, verse 3. Commit to the Lord whatever you do, and He will establish your plans. Any condition, your plans will succeed. Any your plans will be achieved. So if budgeting, nobody planning is not on you. As long as you get there, you are like in financial literacy. Amen. Everyone said that as an and I was elected where was in Kajas iphile kwasimamandla sakuphumelela thixolethonyana swenu isilingene golide nguwe kwanezinto esisifunayo uzazi kakuhle ukuthi kwasi singenathethi selusazi thixolethu siyakwazi ukufuna izinto esizaphinda sishile thina yile nto kuhle esinikele kuwe wena uzazi kakuhle inhliziyo zethu oyenywele siyakulela kakhulu phinda uzukisela ngale mfundiso egama lakho Yesu Kristu waseNazaretha. Amen. Okunye abantu kuyabadinga ukuthi sometimes ngezispreadsheets zithanda kuyafana isikole angithi I'll share it and explain whatever. I don't like emsebenzini nawo ukade ngizale incwadi notext you can write notes up. Amen. Okay, asingene ezwini. Enhlizweni yami uhleli yazi abantu abasebenziswe uThixo uyasithanda ngandlela zonke in our lives according ngendlela ezihlukeneyo. Amen. Uvela enhlizweni yami yokubana in as much as uThixo esakha kumethu uqhubeka, there's also the negative side from that. Ukhona izithameli who are not happy about you progressing and doing all these things. Kwavela enhlizweni yami nje kuphela sizolukisana ngezo zinto. Sisathetha about this financial literacy because awukwazi ukuba ne-financial literacy and you have bigger plans on your life and stuff. So just two verses while you're doing that, there's the pros, there's the cons, one side of your progress and come back. Amen. It is there to okay. The power is Isaiah 54, verse 11 to 12. Isaiah 54, verse 11 to 12. Wena usizana uphethethwayo ungena kumthuzelo yabona ndiwabeka amanye akho kwisitibiya
ndikuseka ngezaphikile, ndolumisa uqoqo lwakho ngeri, namasango akho ngamatye abelezelayo, nemida yakho yonke ngamatye aqapheleyo. Yaphina ngosithulapho kunamatha kakhulu, Thixo namandla ngalo sifuna ntoni, ngalo siyakwazi ukuba sihambe siyaphila. Thixo namandla ngalo sinikwa amandla amatsha, ngalo sigcwaliswa ifaith. Thixo namandla xa siphelelwe endleleni amadolobhezela ozisu lakho liyasomeleza egameni lenkosi Jesu. Selifunda umfowethu njengoba ufunde uthetha ngalo, kodwa uselemune phambi kwethu egameni likaYesu waseNazaretha masive wena usaluleka Yesu lakho egameni lenkosi Yesu waseNazaretha. Amen. Uthi ke uNonqeko, Jerusalem exhwalekileyo siseqondini selusizini engamandini engenayo nomphuzelo, ndiza kukwakha ngamatye zodidi, iziseko zakho ndizizinzise ngamatye anqabileyo. Inqaba zakho ndozakha ngerubhi, amasango wakhe ngamatye abelezelayo, indonga ndizijikeleze ngamatye anqabileyo. Amen. Enhliziyweni yami uhleli ndedwa, kodwa ungasazi lesixeko saseJerusalem what God plans way ngayo indawo yaseJerusalem. Amen. Kwakukhona itempile eJerusalem, kukhonza uThixo ungadlanga. Amen. Kodwa kwafika utshaba olwafika latshintsha ingqondo zabantu apha eJerusalem. Baqala babona uThixo engento, baqala babona uThixo engabasebenzeli. Wanento uThixo against amaSirayeli namaJuda awayepha. Into awayenza wabatshabalalisa onke, wabathindisa, wabasela eBhabhiloni, bayophinda ubomi ngama-exile eBhabhiloni. Kodwa ngosenjalo uThixo did not give up on them. Xa ndijonga eJerusalem ndijonga ubomi bethu that before sisindiswe, ubomi bethu andihamba mhlawumbi naye basindiswe bebahle. Hayi mna, hayi. Uyabona zathi ukuthi sixoxa kulala amaphepha, ngoba zibethekile, bisindiswe yilokoti njalo. Amen. Ukubona bajonga yiloo kuyiyo. So kwiJerusalem ngabe liyiyo, ngabe livithikile, ngabe liselusizini ukuze ndifumane uYesu. Kodwa uThixo kangameli loo nto, ujikile wathi ndizawukwakha ngamatye exabiso. Amen. Sihleli apha nje sikwiprocess yokwakhiwa, siyakhiwa nguThixo ukuze sibe yile nto afuna sibe yiyo. Uthi umhlabelelo wasewisile iJerusalem yindawo elangazelelekayo. Umntu osindisiweyo lapha nakuyongo ndiyayiqonda le nto zakuthetha. Unokubukela kunomehluko, ulwazi siyasetyenzwa day in, day out. Kodwa ngosenjalo it-doesn't mean ukwakhiwa kwethu kuzoba lula. Ndicela siqale nzeni incwadi kaEzra chapter 4, sifundeni nje uverse 1 to 2. Ndizama ukuveza ukuba ukwakhiwa kwethu is not without challenges. Ndizawufunda apha kumbono. Ke iintshaba zikaJuda noBenjamini zithe zakuva ukuba abo babuyileyo ekuthinjweni nabo besakha endibanikhona uThixo kaSirayeli, zasuka ke zeza kuzobhabheli neenkulu zizindlu, zathi kubo, nathi sifuna ukunincedisa ekwakheni kuba nathi kwanjengani siyamlalazelela lo Thixo wenu. Nangoku sasoloko simenzela amadini kusukela kwixesha likakumkani uAsariya eAsaradoni, lo wasizisa apha. Siqhubekeke siye kufo. Zasuka ke ezo ntlanga zazibangongile, zabatyhafisa abantu bakwaJuda, zabenza boyika ukuqhuba umsebenzi wokwakha, zathenga amagosa awazidobalalisayo izicwangciso ngalo lonke ithuba lolawulo likaKoreshi ukumkani wasePeshiya, yada yalawula uDayire ukumkani wasePeshiya.
Amen. Ndizama ukuveza ukubana you being built up is not without any challenges. Sizokhumbula nokuNehemiya wathi xa kufika ixesha lokwakha indonga kodwa babekhona Sanballat kanjalo ridiculed them. Besithi yintoni abayenzayo, yintoni ejongana nento abayenzayo bangafika umoya omkhulu nengawa bawunyuka i-forces ngawa zonke ezi zinto. Sendisitsho ukwakhiwa kwethu akukho lula ngolo hlobo. Apha siyabona ukuba the same people laba kuthazintshawa zamaJuda namaBenjamini went sasicela ukuncedisa sakhe nathi. Ukulungiswa nje ukhona abantu abanecebo elingelilo eli. They want to be very close to you. They want to be very close to the progress. They want to see how far it goes. They want to check back by blocking your progression. Njengoba usithi uThixo rebuilding your life. Ukhona abantu abanjalo who were very far coming before usindiswe, but since now they think that you are going somewhere, they are very close, making sure that you are here. Phambi kwabo khona ukuze bayiqonde kakuhle lento bayenzayo. Kodwa kunjalo izwi likaThixo alijiki umile ukuba iJerusalem uzakuyakha kwakhona. Silapha nje siphethe lesi sithembiso sokubana whatever the Lord has decided upon our lives, it will happen. Uthi uNehemiya xa esiba baphuma badleke Sanballat akakaya aqonda ndafuna ubagcwalisela utheni besenza kanje. Uthi asokubamba lento abayenzayo wathi Lord hear them, bathini ngathi, look at them, bahlekisa ngomsebenzi wabo esiwenzayo. Noba ufikela ne-challenge ngolo hlobo akubona into yokuthi ungafama stand better wena phambi kwabo uzilise. Kanti funa kufane noNehemiya kuthi Thixo nanti challenge ngiyibona anhlamba ngaba bifike njani izinto this close to me kulento olenzela ekomini bami. Kodwa look at them benza njani, look at lena challenge nayo okubana yenza njani. Lelisha ke mina emsebenzini ayala bamhlanje nalelisha ngoba bekhona umuntu original next step we want those alanga abantu ababalana nalelisha lamayeleni ekwane emsebenzini. But through it all ikhona igame abakacala la sebenantombazana ekadala ne-toilet. And get the sky away from us for the since when? Wanibalela indawo abandizise khona cases ezinje. Wathi uyakhumbula ukwangele town that bazizana introduction emsebenzini. Uyakhumbula lento bengiqhoma andifuna silo ndinayoncokola nje ngendloni engalanto ayenzileyo. Because since oko bayenza sisaphangela away from the office. Ngoku sinechance yomane sidlulana apha. Since wayenza leyo nto leyo. Khange bedala bangcwele ukugela esibenzini. Ugela uChurch. As safe as it is. Yena wakathetha emphathini wakhe wathi mina meeting ngifika short that ndihamba ngiyolala. Yaba inkulu ethi sabaphatha phinde yabuya baphathi wakhe. Kodwa bamnceda kakhulu. It's very good at this. Why dissect wabona unyane that he didn't have a problem with me. But the girl uyena no hamba eschema akasekho emsebenzini. Angikhayisi ngaloo nto bangcwele kodwa ndizana lento ithi xa ufuna uzilwela in such cases after ubona banalo utshaba kuthi ungafuna uzolwa ngcono wena ungayibhudi yini. Amen. Ngoba as siprogressa ekomini abazongabikho bona zinto zakhona ezi. Jonga apho from Ezra 4-6 uthatha abantu babaleka bathixo apha eJerusalem and iyaliyo kuDr. Bobe khange incwadi ebhali uba yisithini nakayekani ngokwakho babaleka abakwazi into bayimisebenzi ngoba kaloku ubona ngabo babefika apha baphatha umfumana ngezifuma ziyakunkani kodwa bayayeka inonga building up the enemies against abantu bakha iJerusalem. There are people
usiza kwenziwa inkosi. Amen. Awaboni because ngela xesha abakhaya bayazi bakuthethwa ngezinto ngabo. Amen. Iqhubeke idiyobheka iyofika xesha kwadeleni yakumkani wathi yena wayekeni abo bantu ningabachumisi nabo bayilona bayidingayo ngoba nabebethi ungafama be-charity babazenze ngcono kumkani yathi no bayekeni bakhe baqhubeke kungadingeki kwanto pha mihla ngemihla. In as much as bona besenza akukubi, God is creating provisions around you so that uthi usofika ixesha loba aphumelele izinto yakhe ngawo babe bekhona abantu bekunika bekuprovidela. When you step foot bekhona umuntu is going to be there for you. This is the provision yempumelelo yakho. Alo manzi lawo ndithi ungethi imali noba kwenzeka ntoni ebomini bakho noba ujongene nasiphi na i-challenge against you progressing in life as a saved young person. Ungabi kaxhala zinto zakho or abamajinja namabhesha bayifumana or abanantokoneni iyabafumana, but into ebalulekileyo is not for you to stand between you and that person ungafaka uthixo khona into azoyenza. Ithi lenkosi, do not flex on your strength because yena as God he steps aside. Uthi I am the driver, I'm in the driver's seat. In our life there's someone who's driving. I am in the driver's seat. I do not share it with anyone. Ungafuna ukuclever bakho okanye umuntu bakho uzokunceda endleleni yokwaba ngomthetho. Ayikho loo leyo. Umuntu one-direction of your life is God himself. Noba yeyiphi, I mean as little as uba ungazakuzilala efonini sakho uyoma big challenges zobomi. Ezo zinto zonke zokuthixo zizelele uba nazikwityhafise zikubuilde ukwenzele zonke ezo zinto kodwa kuko konke ungajongafana nento engqululeyo ngaphandle kaThixo. Amen. Baba egameni likaYesu waseNazaretha, Thixo wethu othandekayo.